Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang parellu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddese, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya, mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola engka ranja-ranja biccu'na. Ah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji, namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iyako kui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iya masigi'ta e majato je tu masigi e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkoe tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Yo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidekkae sumbangengnge okkoe masigie melo'i bermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Makitu. Jadi, alhamdulillah panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de namega. Iyami namaega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi selama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle'e nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegaeje ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya itu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkoiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna de namega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memettui nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passussu dosa. Ijengnge tania pattutu dosa. Iyako istighfar, pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paku, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jaji, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jaji, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup, iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan, rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki, malenceng. Iyanaro riaseng ko to rewa lokkoro mingngerangngi laletta tassala, iyanaro riaseng taubat. Taba yatubu taubatan, kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangngi kenroi tassala. Iya kiruntu'ni makkeda, "Oh, iya dosaku e." Kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau nasa iya ko makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," tobana, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfare natutu'i. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Lai tempele'i supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu'i, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko labai ramalang pada ko massui pole ri wettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ilegga memang tu dosana, kenri ilegga. Engka tu paddoangenna. Rabbi gafirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkedai Nabitta, iyaro ummakku narekko melo'i lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iyako rokoi sibawa sujui laleng sempajang, taddenne'i dosana pada taddenne'na daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringeng nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nato massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu, selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, natengi di bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisaha namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Di sebelum mappabbotting tauwe, lapor iyaro makkunrai melo botting. Iyaro napoji, alena mubaine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik, sehingga makkeda pasti nala bainengku iya ko nabotting. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Okkoniro makkutana petugasnya, makkeda, "Aga mutete?" Naseng gandum. Padahal engkai bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah iruntu bainena niala ditanai, makkeda, "Niga iye?" Naseng, "Padakkunraikku." Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi, iyatu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yoko ko tau masala, Pak, namo sala de to didapang. Ina tu ampai makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau de to. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal ladde. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iyatu ko masyarakat, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko naleppo kedudukan masyarakat e, hati-hati to. Nasaba magai, iya matotu buakko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makkotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkotu, jadi aja tacapa. Mega tau makkoro, Pak, Bu, tengah malam kadang dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal. Yang enggak mi tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang gila. Jadi, ya, kalau kita tahu yang pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya sampai dia cara memandang, karena gurutta makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang gila. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng manre dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre nakke tau. Yang dia minum adalah air comberan. Kadang malawati untuk minum. Tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama kuala tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng mite manre 40 hari begitu. Nasaba pura nates Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Ya betul dari pagi ya ro, kalau lomani itu barakka biasa zikir. Tapi yang mega mopi anrewe, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na napalla-palla. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Begitu. Iya ko tettongi alifu, iya ko roko huruf ha, iya ko sujudi mim, iya ko tudangi dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabitta. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad di situ. Jadi, iya tu tau tettongnge massempajang sibawa roko'e, suju'e, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu e, Pak, sebenarnya kan berdiri. Iya kui palo'opi ancajingetta. Api, angin, wae, tanah. Itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda kaliru, tidak. Iya tu dipancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi makkeda mappi de'ga tanah, Pak Ustaz? Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa ibalender. Pura ibalender mancaji roti. Tedde tellona, tedde tarigunna, nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Okko itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkalewe. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale, tubu kassara, pole ko tanae, mana empat unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau panrita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat, tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iyaro idi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yasengnge nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubu kassara, rahasia, Nuru Muhammad, nappasa, iya malo lisewe. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Iya ko matinroi te, ruh idafi yang diangkat. Makanya itu tau matinroi masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal 5 menit matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau panrita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan ruh. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP, itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka, namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, iya, Lapong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau panrita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya maneng. As-salatu nur, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya maneng. Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga, akan ditanrai. Di depannya, kata Nabi, di belakangnya, kiri kanan itu bercahaya. Berarti aga ni pasipulung? Kan cahaya mi to? Berarti cahaya ni melo ipasipulung maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah lafaz, iyanaritu baca sibawa paringerang. Iya kigettengngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya kipatamai okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tattong roko'e sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau bacae? Makkedai tau panrita, iya ko kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang de naringerang, de nakedo, iyanatu yaseng to massikkiri. Iya ko maringerangni bawang de gaga baca, de gaga kedo, berarti to massikkiri. Iya ko mabbacani bawang, arsana, iya ko maringerangni bawang to tapakkoro. Iya ko mabbacani bawang to massikkiri. Iya ko garaka bawang to garak badang. Jadi iya nengka paringerang, melo tu nakkeda tau panrita, natettongengngi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, naleppakengngi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jaji itettongeppa, narekko engka paham makkeda, iyatu sempajangnge ciceng cuku, ciceng cenga, tania sempajang itu, tapi tapakkoro biasanya. Matanre palanna. Karena zikir lari ke situ. Jadi, iya ko engka tau tama masigi na makkapajjammi napasanre ulunna makkokko tiangnge atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkuro, iya ko tu sijang, masero lebbi naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Biasa appalanna itu ko massempajang sunna ki materru. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di waktu dakwah masigi, maka dena aji, dena sempajang, mammekko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat 1000 rakaat. Jadi, de tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iyami ko maggosipi, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge, mega, tapi tau tapakkoroe, yase. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka to ciddi massempajang. Tapi engka ibellisi okko pintue tuli mallolisu. Mallolisu pura sitama je nasibali napasorosi. Naita Nabitta makkeda maje nengka tau makaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi engka ko tu? Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itauka ko tu matinroe. Atau, coba. Jadi, melo iganggu tau massempajangnge, tapi mitau ko tau matinroe. Mestinya sibalikanna. Melo ittama ganggu tau matinroe, tapi mitau ko tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makkeda Nabitta, aga namua muitau iyaro tau matinroe, iyaro tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinroe de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natedde paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggunya. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri mui matteru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu keren. Tapi makkedai to panrita, engka pajenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matteru, gangka tadde paringerrangnge. Siaga ettata matinro, sekottu nareke Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladde tini tau setang, tapi makkeda kita, magi pero tau massempajangnge dini tau. Naseng iyaro tau massempajangnge tuli kajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikkie, pappikkie. Kan sel pahakikie. Yaseng itinrona tau panrita, naiya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu syaitan. Tapi iya ko masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak kaidah hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda, "Yulle gammala maneng, Pak Ustaz?" Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro riasengngi iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo mi je ipasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka na mabela, idi ni mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ura alomu. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerrangi mabelai, tapi iya ko isumpungi macawe. Walengi contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu kita pahami itu. Kemudian, igatta tama sempajangi. Narekko massempajangi tekega to yaseng mabela ko Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqzah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Tellu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabbelleang. Iya ko passempajangngi te de napaccodokeng. Iya ko passempajangngi te de napaccecereng. Iya ko passempajangngi te de napappagewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomogaro. Mega tau makkeda, "Matti anu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang paccecereng." Sala ayae, de nasala ayae. Agai pale, sempajanna mi paressa. Nasaba iya tu sempajangnge, narekko malampe ibacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, maega appalanna. Narekko makanja iparingngerangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecere de nabaruba sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringngeranna kurang. Jangan tuli pattuju kamu de nabaruba, berarti makurang paringngerangngi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringngerangngi, aga sana baca lari lokki pahala, paringngerangngi lokki ise'na sempajang yang maruba akhlak. Makana tayaseng as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gapla, gapla, biasanya gapla, desisa gaga. Engka metto to massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi to engka iyaro. Oh, ningara maneng, nappa maneng, oh, apa munasu matu, apa pakanre na matu, bapaknya menalpukan di dewa, anu. Ningara maneng iyaro. Iyana tiaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau makketu, Pak, namo 50 taung massempajang, de nabaruba akhlakna. Magai? Paringngeranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja'ni, de. Iyami makanja passempajang, makanja'e paringngeranna. Makkeda kega na sempajang makanja, Pak Ustaz? Iya makanja, malampe na mega paringngeranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang, de nalesse paringngeranna. Tette. Nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Na de nulle pasukku. Jaji baca, lesse paringngerang. Jaji paringngerangnge, jallupai gerakangnge. Senrekanni ro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenromi gangka. Iya ko tau lino gangkani yaqdhah. De nulle dati ma'al hudur atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Iyatu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu la na'rifu," tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatabbere, degaga tau bisa. Nasaba sitembus memettui atinna, tembus lako Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tannia okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama okko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, laipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa iya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ko wiring lalengnge, to mangolo laleng. Wiring watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nengka tau lalo. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosip. Apa deni rita tau lalo. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, rewa kapema. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawaniwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan, "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iye. Aga yaseng kafir dari kata kafara, yasengnge kafara kaper, yasengki makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na, pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iya ko makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere. Tau ce mappassu sakka termasuk sebenarnya kafir, tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pappikki dua pandangan. Makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawaji, maka dia kafir mutlak. Aja lalo massempajang ko matu. Lemma bawang. Selesai urusan. Ku imang aja tau milodong. Ko nanggai sempajangnge de nawaji. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge waji, makuttu toni hampai de najamai. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to melo lo malanra, kaje ro balu-balu de nasiat. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge to fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tahitu mopi selleng. Makkedani nassempajang, makuttu ni pede nassempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana tau de nassempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya biasa tu ya Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajangi iyaro, aja na naku imam. Puddoja na tasuro lao. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapeddi ulu malaika'e. Ko Nabitta massempajangi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika, "Manessa je tau sa neraka ni." Tapi makkeda malaika matu, "Na Nabitta massempajangenni." Jadi, makanya Nabi tidak sholati, nasaba malaika e na mapeddi ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na pangulunna kampong massempajangenni. Alenni iyatu kullu-kullu iya ko tu, he. Bettuanna tau biasa na, he, ko na, sempajangenni. Makkeda malaika ko millau doang, ini tidak mempan. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Makkeda, "Oh, de' namarigaga ko pabotolo ko makkoro, nassempajang matopi ulamae." Makanya dari situ kadang ulama mengatakan, ketika dia dipanggil berat, karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de' ni assempajangi sare. Iya assempajangi makkita tau. Nah, begitu. Makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipilih. Iyanatu ampe tomatoatta riolo, makka imang, katte, doja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala siba doja. Iyatu Pu Katte siba Pu Imang biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo iyaro nasaba engka haddesa, iya ko purai mappaccuru tauwe, de' no di mappasuru. Engka to mate. Iya ko puraki mappacuru, aja tappasuru. Tapahangi? Iya ko malolo manengi imangnge, na takko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwata illa billah. Sehingga dipastikan de' mungkin. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat tamakkokkoe mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko di. Ha? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan mega pemali? Ha? Sebenarnya iya pemali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panrita riolo makkedani pemmali, de' nakkeda haram, de' nakkeda makruh. Nasaba mitau ko salai. Iya ko makkeda haram berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh berarti bertentangan dengan sunnah. Pai kesannya makruh, iya ko sunnah de' itu makruh. Tamaki masigie, aja dio tetap riolo makruh karena sunnahnya dahulu kata di kanan. Puraki massempajang isya, massempajang sunnah itu makruh karena sunnahnya sholat sunnah. Kan makkiro. Jadi biasanya makruh kebalikanna sunnah. Iya na de' tapigau'i sunnah, tettai makruh iya tu. Iya ko minum dengan tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum de' ta bismillah, makerro karena sunnahnya pakai basmalah. Kan makkitu. Meloki matinro de' ta jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi, yasengnge makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Itu. Oke. Jadi, makerro sitongenna itu. Masuk masigi aja atau tapala yolo. Makerro itu karena sunnahnya dahulukan kaki kiri. Kan makko itu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'gaga mubah ko dalam usul fikih mate, nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Iyatu tau matinroe termasuk sunnah. Mage nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro te de'gaga nakibua dosa. Madosa ga tau matinro? De', tau massempajangnge pa wedding madosa. Narekko massempajang tu kajini-jini, tapi pala kajini yang mabolong. Karena sajini. Madosa, tapi tau matinro de'. Mannenna ga tau matinro? Mappikiri sara tau matinro? Ah, dari situ ada yang mengatakan, tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipake, okko Arab Saudi dipake. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de' natinro mega dosana. Maggame, manontong yuku, mawani. Iya ko matinro ya aman, nasaba de'ga dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tai. Ini. Kemudian, rewa, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya Nabitta mukhul ibadah. Sebenarnya ulunna, ulunna, Pak, kasih. Iya ko ulu, engka ga tau ko engka tau mate, Pak, na de'ga ulunna itanrega. Bisa target itu kajena kita. Atau ajena kita, yani. Tapi iya ko ulunna, oh, yani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama dia ini kemudian tentara orang yang sholat. Itu ampai makkeda sempajang lalo, aja lalo na de' tassempajang. Apa iya ko mateppa mopi engka Nabitta assempajang. Makkeda, "De' aku iya, aja na tau lusu." Makkeda, "De' nisseng bacana, Pak Ustaz." Maka gampang. Niga de' nisseng massempajangnge? Tasuro ko nia kabur. Kaya itu sempajangnge wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere sallam. Iya itu wajib. Ubaca Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, bere sallam. Engka tau de' napala iya limae. Engka tau de' napala iya Allahu Akbar atau Fatihah. Makanya ko engka tau, Pak, memang sempajang na de' makkeda de' nissengi, iya bana tasurong. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkeda mani, wakkatu massempajang loro patanrakang na Puang Allah Ta'ala. Pak, kata biasa, Pak, Rasul massempajang, 67 taung nappa massempajang. Apa iyaro napake cica-cuku, cica-cenga na jaji. Nasaba namo raka'na, nasaba Pak Ustaz itu bisa jadi siap itu, siap sudah keluar pada jam. Nasaba yo ko makitu manyameng, tapi ko wirinna monro. Ko wisunna monro mabbere jama. Tapi ente nakurana nasaba itu monro nia. Tak mati nasaba makkarama iya ko meka massempajang. Idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Allah. Pak kejo mani. Iya ko meloki mani Pak aku akkarewangi wakkattai maccori sempajanna jamaah lima. Ubangi, aja na tabaca usolli fardhu sholati zuhri nasaba de' tapahang, tapi aja mungkin matteru. Akkarewangi wakkattai macco majjama sempajang, sempajanna jamaah itu imam. Allahu Akbar. Apa akka mungkin ya na imam. Aku bani lo. Nasaba bacana magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko rokoki, roko bani aja na tabaca, aja na tapa. Toko pole roko wajib. Jadi itu gerakan yang wajib, bacana sunnah. Jadi ko rokoki na de' tabaca, aringerra bawang. Iya ko tokkoki pole roko, de' gaga tapa, aja na gaga. Nasaba iya maneng itu wajib, bacana sunnah. Sujuki, wajib sujud, bacana sunnah. Duduk di antara sujud, makkoto. Tahiyat pammulangi sunnah, tahiyat paccappurengngi wajib. Okki lalenna tahiyat dua ni wajib, syahadat ni siba salawat. Cuma iya tu salawat, salawat paccappurengngi naseng salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Lettu fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkarabami, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki yo, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asal itu. Maka rippa kau pakai tau de' napala ero. Narekko melomi mabbilang wajib. Pada ko to manre kecap ni siba nanre pute. De'ga pakkareana. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Mega bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik baik, tabarak. Mega ada 10 pada kita. Siaga tapa? Hah? Cidi. 17 de' tapai. Rabbana lakal hamd, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi taggurui maneng. Engka tau pandita pake. Iya ko Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Iya ko Allahumma barik baini napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda sibalikanna, idi mani bawang. Yang penting katapala. Iya ko de' tapala aja. Nah, itu langsung Fatihah, Fatihah wajib. Ah, makanya, iya ko engka tau de' nisseng massempajangnge, Pak, tasuro bani lo mabbere jama. Nasaba namo Fatihah de' to apala, magampang, accoba de' Pu Imang. Iya nakampa Pu Imang, kampa toni. Selesai urusan. Mana magampang ero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajangnge, engka tapertanggungjawabkan. Makkedai Nabitta, ummakku memang mui. Tapi iya ko de' nassempajang, manrasa. Paham ya? Ditaja malalu. Engka to tau, Pak Ustaz, makkada wettunna bella linrona de' gaga nalolongeng ko de' napahang isinna sempajangnge. Oh, bicara bola rondang. Rata-rata tau mabbicara makkitu tau de' nassempajang. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, tasappani. Makkeda gurutta kali sideng, iyana engka tau makkada wettunna bella linrona de' gaga nalolongeng. Podami makkada tania tu pallolongeng kongka bella. Engka tu kongka daripada de' gaga. Makkadaka iya, Pak, iya kongka kepala desa patama laporan, de' na langsung ditikkeng, diperiksa jolo. Iyo, pokoknya laporan langsung ditikkeng. Iya, nengka tau massempajang, engka muparessa, iya, ko de' mujama langsung jallo kata ko kami ko. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat ada dia itu saya kami surga. Tapi munri. Munri. Dia masih jatah munri. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipasuruga ko naraka, termasuk dia sempajang subuh ciceng. Jadi, ko engka tau de' nassempajang, Pak, na pura mo massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri tu. Apa siesso mi de' nassempajang subuh te, 20 taung ipacuru ko pinaraka, itu meni rating, saya kali itu. Ko meki macapa, ini di bawah. Tau ipacuru lagi bukkare cedde pintunna suruga, naipatama pajjallona ipacuru nappa igettang, naitanai. Makkada maga peddina, de' gaga nikmat naingngerang wettunna tuo ko lino tadde maneng, onro rejjinna iyaro ipatama pajjallona cedde, apalagi ku ipacuru di dalam. Idi mani bawa, iya ko caki jamani. Tatajeng iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringngerang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ko yakka limae, tabbukka jari-jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ete sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko roko i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Iyatu ampai nana biccu'e, iya nadaki 45 taung umurunna, makkaliccuani. Maccure, makkalicua. Nappa no umurna, nappa nappa umurna menre. Makkedai nenena, millau diaji. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak e, iya ko nagessai darah, ko akan cerdas. Na iyami ko suju'i, nalari lao koro darah. Tapi iya ko de' to sujud, tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makir, majami ko tuli pakkaliccuai tauwe. Tapahangi? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya je tu sempajang mega to tu solangi. Make ga solangi. Sisalai te de' nasewa ada padana mabbali bola na lima tellung essoe, manrasa ya sakara ko nabitta. De' to gaga tau sisala koe. Ha? De' to gaga, Bu? Mega to je tu nasa de' to sisala, Pak Ustaz, de' tu siattekang. Sappisanna mo. Itu, ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik. Iyana pemilihan desa te, na tania pada-pada calon, tania anggota. Mirip makko, Bapak. Anggota dewan, selesai ni jabatan anggota dewan itu lima pangewa mopi ini. Tau lolongeng kadera sibawa gaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan itu makkoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang beda pilihan, tapi kembali selesai. Yopi idi de, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, iya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mokki tu, nasaba iyaro watakkana nola tau iya matu yola. Dena to makkada lesseki ko dena de gawa itu benrani ko bola ya. Dena ko. Jadi aja natappangewang. Pemilihan itu adalah ketika berpersoalan hati nurani. Makanya iya dia ukur iya naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkada makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasala itu narekko de to sibawa ini. Pada mati ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to mabiri, engka to ores, engka to pi, maega rupanna. Apa iya ko meki pake manengngi manci palangi wajujutta tu. Makko mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan ini kesimpulan. Wala engka ciddi aga-aga melo pasangengngi, makkeda iya tu sempajang itu kuncina onna. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan, termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ki ibadah tambahan. Makanya pege passidekkata, barenna-barenna passalama. Makko mati tu pabbalu-balu. Magi pabbalu werre'e nabalu gola kessi sibawa tarigu, mabbalu tui masako, balu tui, makkega rupanna nabalu. Makkedai barenna tarala. Taullai massempajang, purani massempajang, magi monro massikkiri, magi monro millau doang, monro mangaji, barenna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng luppa'na massu, anak macoana ibellisi iyatu. Kama kita na luppa tama, purana mabbere selleng imangnge luppa'na massu, iyanatu anak macoana ibellisi. Nah, nasaba magai ibellisi nautusu anakna lokko. Makkeda sappa iyaro nengka pabbere jama, makkeda te, Allahu Akbar, nappa tekko. Iyana aku la ilaha illallah, kalau tu malagadis, mangolo saliweng memang sandala. Purana mabbere selleng macca paluppa massu. Ah, iyatu anak macoana ibellisi. Ya, ko meki tikkengi, langsung tatikkengi iyatu. Makanya penting sampaikan, harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid walini. Bismillahirrahmanirrahim, pernah bisa sampaikan, membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko doci dia tau, nappa tabaca to okko doci dia jolo, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibacai 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka agaga ibalu nacia tarala, mibalu, oto mibalu nacia tarala, bola mibalu nacia tarala, iya tu tamalkan. Insya Allah itu akan laku. Iya tu napake te mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo anak dara cia laku, iya tu tipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.